Kardom don marli pinia bangke nili nanglitum aphan isi question ang arjuing tung mate nanglitum pen nili isi answer longing tung laso question bangke karbitum penan supo ke dualam karbitum aprang pen setame arlo sojong si pinso hem dun juilo pulote la bangke penando etlo pusi ki hokdam titi mate pinso tum setame arlo so van detlo bochera petlo pulote la phan bangke sarmar pusi ki hok pon pon lasi lason chi boche bom si mo api ke somar thedum dung api si adam asar positami ilitum penang anthek ponlong titi don marli bon sitami non na hoda bangke arusu tum sitami ningkan hini ke thom dun det aphi pusita society long bangke risumar okorjang pusi kachepaklang titi atum ta penang an ke do titi nili hala couples mane boyfriend girlfriend ahut pen kache tong pini nila hai bang pudam de sitami aja ka tum do ma titi mane hem si dokung lo sitami society long bangke risumar okorjang lang pupula si ilitum hala foreign concept live in relationship pusi pudam poma mate ilitum penan episodo etlo sarmar sarpimarlo pusi ki hokpon polasi laso lambang ke than pachini thadon marli tum comments along mate kupine amen kapre ki irdolang ma pusi tame nang litum comments long pachini ikta to ante la an betlo video ke domi thakme kurwang thu